Ku tur mi rason i ekibokashon, mi ke logra un lugá i dignidat den mi sosiedat. Mi mester ta mi. Placer pa tin pa por a bin cerca bo. Nos sabi cu nos a bin conversa relaciona cu e hecho cu un canto pa Corsou e aña kinanan ta dedica na bo persona, un persona cu den varios tereno como compositor, cantante, escritor, artista multifacetico, actor y pintor. Pero nos a bay concentra awe riba e parti di composicion y cantica y tambe bo empeño pa canta pa Corsou. Pasobra mi kier sa cu abo ta personificacion di un homber cu a canta pa Corsou anto cu a logra domina e melodianan cu ta yega na curason di hende cu n'e prome momento e ta laga un impacto, pero despues di ese impacto ta bira cada bes mas grandi, e ta bira un cos subjetivo di cada yu di Kòrsou riba su mes, pero cu ta forma tog e totalidad cu abo a visiona un dia nos lo ta uni. Pregunta, Yuda mi wak e yabi, e formula cu bo ta usa anto pa canta den diferente ritmo. Mi ta gradisido pa bo invitashon, e espasio ki konsedí na mi. Mi ta gradisido na e yamada kultural pa Kanto di Kòrsou sea dediká na mi persona òf na mi karera, no ta na mi persona, sino na mi karera artístiko. Bo ta hasi un bon pregunta. Di unda esei ta bini? Esei ta bini pa motibu ku ami tambe, meskos ku hopi ku a bai mi dilanti, ku ainda ta na bida i hopi mas ku lo bini ku poder di Dios, mi a komprendé ku mi ta un produkto karibense. Mi no ta un produkto di un isla Kòrsou simplemente sin mas, sino mi ta un produkto di di un mundu, manera nan ta bisa den palabra historico, mundu nobo. Anto e mundu nobo e a produci su propio zonido, su propio palabra, su propio pensamentu, su propio enfoke cu awe nos ta manera nos ta den e totalidad ei. Anto esei mi ta un cos bunita cu nos mester explora. Nos no mester tin miedu di imita nada cu ta bon. Nos mester stòp di imitá loke ta robes, loke ta malu, etsetera, etsetera. Den e konsepto ei, den e kuadro ei, m'a utilisá ritmonan karibense, ritmonan merikano di sur, sentro i norte, ritmonan europeo i si tin mester ritmonan oriente tambe, pasobra tin un kos, no nos idioma. Nos lenga, nos papiamentu ta un lenga rítmiko ku zonidonan di diferente. Pero bon, bo tin e zonidonan normal ku ta e silabanan a, o, i, e, etsetera. Bo tin e zonidonan di garganta ku ta g, g, etsetera. I bo tin esnan di nanish ku ta ñ, ku ta mb, nd. Ke mende nos tin un fasilidat. Den nos komunikashon sosial kaminda nos usa e tres diferente ángulonan aki ku ta hasi nos masha riku, ma nos no ta para ketu. Nos ta kla pa nos zundra otro, nos ta kla pa bringa ku otro, nos ta kla pa, pero nos no ta kla pa selebrá nos nos rikesa. Entonces mi ta haña ku mi ta lamentá. Den mi músika mi ta purba na selebrá rikesa den tumba. Den wals, den leba mai ku ta di Europa di ke mi wak prome ku mi bira mi mes mi tin ku tuma e edukashon ku mi tata ku mi mama a na mi. Anto ta segun ku mi ta krese segun komo baby mi ta gatia mi ta lanta mi ta dal abou mi ta haña rasku mi ta yora etsetera segun mi ta bira grandi poko poko mi ta forma mi mes. P'esei mi ta mira pais Kòrsou komo algu ku no por faya. Pasobra tin muchu rikesa. E ta pone riba un punto stratégiko astral. Ma nos no ta papia riba e kos, nos ta pensa riba e kos, nos ta pensa riba kon nos ta bisti mas bunita, kon nos ta papia malu ku otro mal lihe, kon nos ta mustra dede riba otro, no mustra dede, tin tres dede ta mustra riba mi mes, etsetera. E músika di Kòrsou mester haña mas kobertura, mas mester abrié. No por keda den un kashi. No por, no por, nos ritmo, nos idioma ta ta asina, ta ta abrí. Awor pregunta, ba ba canta varios ritmo, balada, mazurka cu mi ta haña eksepshonal pa no ta musikal so, instrumental, sino tambe kantá. Mi ta mi ta asta na Hulanda ya nan mi ta duna demostrashon ta kon ta baila e mazurka kantá ku ku masha pikete. Pero e punto ta, ki bo ta haña promé? Bo ta haña e teksto den bo kabes, e liña korá di kanta Kòrsou ta bin promé, òf e melodia ta bini, òf e ritmo? No, mi ta kere ku un hende ta biba a ta nanse ku e empeño di loke ta. Laga nos bisa bo ta gusta kolo kòrá, òf bo ta gusta kolo blou, òf bo ta gusta kolo blanku, etsetera, etsetera. Anto segun bo ta krese bo ta bai bistiendo kòrá. Bo por lanta bisti tur na kòrá, anto riba un dia bo ta mira ku tur na kòrá no ta keda bo nèchi. Bo mester bai kolo kòrá, por ehèmpel, e kolo di e sterk, e fuerte si kolo, òf bo mester kombiné kòrá blanku ku kòrá, òf bo sa, etsetera. Men segun bo ta bai, bo ta bai ta moldeando esaki. Referiendo na e ritmonan, na e manera bo spesifiká ei, m'a sali semper for di e persepshon di unda mi ta bini. Segun m'a krese bira grandi ku m'a bai ku m'a bai por ehèmpel Jamaica, anto ku mi ta tin e ya e suerte di a mira Bob Marley hopi seka, anto ku m'a komprende kiko ta reggae, m'a realisá ku reggae ta un kombinashon di wals ku mazurka. Loke hopi hende no sa. Hopi hende no sa. I loke ta pasa ta ku Jamaica, Trinidad, Cuba, Santo Domingo, Sur America, tur ta tin tur e ritmonan ei. Pasobra europeanonan a bin riba tur e kontinentenan, riba tur e islanan. Awor nos a kai den un diskushon ku mi no ta holandes, mi no ta europeano, mi no ta este, mi no ta este, pero ki bo ta anto? Pasobra bo tin ku bisa si ki bo ta, bo mester bisa si. Bo mester pone si bon ki bo ta anto. Ke men di, Kiko ta bin promé? Den kaso tempu mi a kuminsá skribi nobo nobo, mi ta tin hopi inspirashon ta bin melódiko. Ke men mi tin un melodia masha bunita mes. Anto bo ta kore skribi e melodia anto bo ta bo ta primi un teksto aden. Mi ta menshoná nòmber di un defuntu músiko masha grandi mes na Kòrsou ku yama Amarès, Amores. Amores ta e barbero ku tabata biba na Trapsteeg ei. Ta e pa kua nan a kanta Ayana seri trapi ta bibu. Ta sa ta sapaté ta un barbero ta ta. Pero nan a kanta sapaté pa motibu dje kanshon mi ta kere e hende ku a skibi a a e ta kana mihó den dje. Eksaktamente. Amores a bisa mi un dia. Mi ta kòrda mi a kaba skibi, mi a kaba presentá na Kòrsou mi promé disko internashonal, mi ta konsiderá ku ta mainta tempran ku un pan. Anto Amarés di ku mi, Òmbo, bo tin liñanan melódiko masha grandi, masha bunita mes. Bo sa bo tin ku buska drechi di siña bo bo literatura, bo teksto, pasobra ta masha importante ku ora un hòmber tin E pensamentu, melodianan aki asina grandi pa e teksto ta kuadra den su ekspreshon. Esei a pone mi bai siña papiamentu. Awor kon bo siña papiamentu? Mi bai skol di papiamentu manera hopi hende por a bai etsetera etsetera. Ami a bai simplemente ma ku e bukinan di papiamentu ku ta mas o ménos treshen piku buki, m'a sinta m'a lesa Edward de Jong, Pierre Lauffer, Luis Daal, Alice Juliana, Francisco Tronco, Edward, Edward de Jong no me escapa, Mickey Hart, Imelda Valerianus, asina Guillermo Rosario, asina un cantidad, Lucila Seth, Nidia Curie, asina un cantidad di hende. Ku na dado momento atrabes di loke mi ta lesa kon nan ta skibi papiamentu, kon nan ta interpretá papiamentu, m'a enrikesé mi vokabulario di papiamentu ku di kua for di dje m'a krese, krese, krese i te dia djawe mi ta masha, masha, masha agradesido na mi pais, na Dios Tata Todopoderoso, na mi mama, mi tata, na mi pueblo, na bosnan tur ku ta karga mi konstantemente. Awor si bo kier a recomenda of duna sugerencia pa otro cantantenan tambe. No ta cantante ta scribi si, cantante ta canta, cantante ta interprete. Correcto si. Dispensa mi ta interrumpi. Y compositornan prepara material, escritor. Mi ta, mi ta kere cu nos mester. Prepará material pa un kanto pa Kòrsou ku no ta balada so. Kiko mester sosodé pa push'é den e dimenshon mas grandi? Mi ta kere e rikesa numero uno ta historia di nos pais. Ke men di manera awor e den e parti post, ke men di e parti anterior, antesala promé ku nos a kuminsá graba, m'a laga laga abo i amigunan ku t'ei, m'a laga nan tende un dedikashon na Reina Nzinga, Nzinga, Koningin Zinga, manera nos sa na skol. Un historia ku entrega mi fe dia mi ta mucha, el a keda persiguí mi, bo por bisa. Anto bo aki na grandi, bo aki na e komodidat ku mi ta komo kompositor, eskritor, poeta, tur e kosnan ku bo menshoná, mi ta masha agradesido. Ma e ku mester mi ke fe mucha mi ker hasié, pero awor mi ta mi tin ku papia di Zenga, pasobra nos ta desendiente di e pais di di Zenga. Ke mende mi ta invitá tur hende, boso tur tin internet, ke mende subi riba internet por skibi Nzinga, anto bo ta wak un historia masha bunita mes di un posiblemente e úniko reina, reina, mi ta ripití, pretu ku Afrika a konosé. Ta e úniko reina òf e ta ta reina i tabata guerriero alabes ku a opstukalisá e realidat di nogoshi di esklabitut i etsetera. Un ser ku a dominá e realidat di Portugal den Afrika etsetera etsetera. Un historia masha bunita mes. Ma nos ta desendiente na Angola, ta reina di Angola ku e nogoshi di katibu a pasa inmensamente riba e parti aki. Ke mende si bo si bo tin historia, mas bo konosé di historia, bo tin mas matis, bo tin mas bo tin mas produkto, bo tin mas bo tin mas skina ku bo por saka afó unda bo inspirashon ta bin. Pero si bo no ta lesa, bo no ta amplia bo mente, bo ta keda den un huki, den me huki, den me huki, den no me ku no me, me ko, me ko. Elevashon di bida ta atrabes di bukinan, pa kuminsá mene bukinan sagrado, mene Biblia, etsetera, etsetera, etsetera. Ma manera ta tin un famoso eskritor, famoso, famoso ya ta tin su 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 revista, ta bisa mas bo lesa mas bo ta sa. Meni ta un realidat. Nos no mester tin miedu pa haña sa mas kos. E echo di nos keda aki bou nos tur bonchá riba otro manera kakalaka den un den un kaha di sapato nos tur ta bringa pa sali pero ora esun ta yega e otro ta trek bia bou kuné òf kangreu tambe ta asina. Mi no ta kere esei ta nos pueblo no ta nada mas. Awor den forma modesto bo a bisa e resumen ku mi a hasi no, un hende ta kompositor, kantante, eskritor, artista pasobra bo ta aktor tambe i tambe pintor, bo no ta haña hopi dje kosnan den un hende. Ta p'esei mi a puntra bo ta kiko ta bin promé pasobra por ta tin bia tambe promé ke kantika ta bin imágennan ku a obligá bo wòrdu ku asta bo mester mustr'ele den bo eskultura i den bo pintamentunan pa komplementá e kantamentu. Yuda mi indagá un Mi ta kere, mi ta kere tur ta e kompletashon di un personalidat, di un karakter, di un mundu. Nos mester sali for di e e pensamentu di ku nos tur ta un mundu riba nos mes, anto nos tur ta komponé e mundu grandi ku di kual nos ta dependé, nos ta kombibí di dje. Nos tin ku komprendé ku tur ora bo hisa kara bo mira streanan na firmamentu, na shelu, ku nos tur ta un strea. Nos tin ku siña relatá nos mes dentro de e totalidat natural ku nos ta biba den. I no kere ku nos ta aki komo algu pasahero sí, pero algu ku a kai fe shelu. No, nos tur, kua tur yu ku nanse haña bendishon kósmiko pa ta un pa ta un un forsa, un energia riba su mes, dentro di energia total. Meskos ku nos kurpa ta komponé di molúkulonan ku ta bai forma nos kabes te pia, igual nos ta forma parti dje mundu su kabes te pia. E promé tèmpel traha pa Salomon ta un kurpa humano. Bo mira un misa, simplemente un misa, ta un tèmpel, ta un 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 filosofia di un kurpa. di hende. Ta nos no sa, nos mira camper de toren ay, pero nos no nos no ta relata kiko e kosnan meni e falta di informashon. Anto sa ta mi deseo inmenso paso Kòrsou ta un isla masha spesial, masha masha grandi mes. Kòrsou ta pone riba un ángulo astral masha inmenso ku nos no ta atendé manera debe ser, a lo menos den mi opinion humilde. I si nos por yega na komprondé e realidat, hasta lo mi ke bisa extraterrestrial, i nos komo hende su su eksistensia, hopi kos lo bini na kla. E aña ki nos ta den un aña 2012 ku ta relatá masha hopi, tin masha hopi komentario, masha hopi pensamentu, masha hopi interkambio, kual sea kual banda bo ke bai, kual banda bo ke pensa, e realidat ta ku ta un momento pa nos sinta pensa si. Ta un momento pa nos sinta pensa kiko e komposishon di e glóbulo terrákulo ku nos ta biba riba dje aki en komparashon ku henter e kaminda di lechi ku nos ta pertenesé na dje. Tende bon ku mi ta bisa, e glóbulo terrákulo, mundu esnan chikitu, pasobra nos mundu ta un dje planetanan mas chikitu kompará ku esnan mas grandi, ma dentro di e totalidat aki ta riba esun posiblemente un di esnan mas chikitu ki ta riba tin ser humano ta biba. Epa, warda, nos no sa kiko tin riba e otronan ainda. Ke men di, komo afan, komo mucha mi kier a bira kantante, anto mi ta kòrda kla kla e tempu ei ta ta Hotel Americana ta tin riba Brionplein. Anto na Rif tabata of na of na Parasasa tabata tin hotel Piscadera chikito asina aki. Anto Pascual mi defunto papa puntra un dia, Mi yu pero pa kita ki afan pa bo bira cantante? Tonda mi yu ke be canta? Na Campo Alegre? Nos ta hari ma e ta den ta den un concepto masha simpel mes ta puntra mi, Kita bo mercado? Mi di kuné pero no ta cantante mi ke bira, mi ke bira un comunicador. Digo mi comunicador? Ta di ke bo ta papiando? Pero awe bo subi internet. Bo ta e palabra komunikador definí. Mi kier a komuniká. Probablemente esaki ta bin pa motibu papai su su ya su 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 afinashon ke ta tin ku partido. Den e kaso aki mi ta menshoná no pasobra mi ta hasi propaganda. Mi por bisa tòg Partido Nashonal pasobra ta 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 tur hende na Kòrsou sa. Ma mi ta bisa den e e e diskushonnan ku ta tin na kas over. Pa un mihó Kòrsou, Kòrsou promé, Kòrsou riba tur kos, etsetera, etsetera. Ma lanta ku e, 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 komo ta bisa, e kòl, e yamada ei ku mester, mester ala, mester alabá pueblo, mester alabá pueblo, mester alabá, mester gradisí. Si mi pregunta na bo ta awor, un kanto na Kòrsou, kiko ta nifiká pa abo? Komo tur e kosnan ku bo ta, kon abo ta mir'é? Pasá no ta koi broma, pero tantu aña pasá ku m'a sugerí e idea aki riba e tereno kultural, e tempu ei m'a haña un un reakshon negativo ku no tin tempu pa e kos ei. Ma awe ku e aserkamentu aki, ku e motivashon a aserká mi, mi ta bisa ku nos tin ku stòp di kana atras. Nos tin ku kuminsá pensa den nos hendenan. No ami komo ser traiso, komo abo tambe. E ideanan ku bo tambe tin tambe ta valuabel riba e pais aki. Manera ku nos no kere ku ta únikamente ta di Juancito Trucupey of di Chucho Lagaren of di Juan Bimba etcetera e pensamentonan tin ku bin. No, nos tur su pensamentonan huntu den un forma decente, den un forma di compartimento, den un forma di celebracion, nos tur tin ku trece nan huntu na beneficio di e pais ku nos ta yama Kòrsou. Nos ta celebra por ehempel Seú, pero ke bunito ta si nos cuminsa celebra Seú den caya di loke Isla a produci, loke banconan a produci, loke etcetera. Pasobra mi sigur cu un popchi plastic si no ta, no ta, no ta, no ta yuda e mucha chikito cu ta nance, cu ta crece y bo ta instruié cu si e ke tin cosecha e mester planta. Pasobra ki ora nos ta cuminsa planta? Un simpel cos. Laga nos ban cuminsa planta. Kuminsá planta, kuminsá kuminsá landbouw, departamento di landbouw kore parti den tur bario, den tur kas duna nan, señora ke bo ke planta? Ami ke planta mango. Ata un pali mango, dos pali mango. Anto ora tempi mango yega, kuantu pali mango tin na Kòrsou? Lo mester tin hopi pali mango. Ke mende bes di mi tin ku traha un tereno asina grandi, planta tur na mango, mi ta pasa den bario bisa kuantu abo tin tantu liber, tantu kilo, fi luna nos ta regla òf loke sea ta e kondishonnan ta bibira. Ma. En bes di e palu e mangonan para na e palunan putri, kai abou. Bestia ta kome nan. Anto mientras tanto ku mango ta un fruta ku tin antioksidante masha bon mes den dje. Anto e no ta benefisio di nos luga. Pero nos ta kome otro tipo di kumindanan ku si ta ku ta danino pa nos salu, manera nos tur sa. Ke mi ta bai den detaye pasobra ta mi ta papiando di. Fast food. Ta bo ta bisa pero tur realidat. Bo Simplemente un kadushi ta un kuminda sagrado, un kaminda sagrado yená ku mashopi mineral, ku yená ku heru, mi ke mendi ku bo no ta imaginá bo. Pero nos hendenan di ántes tabata kome pa motibu di mester. Nos awendia ta bente un banda pasobra ta un kos pèkè pèkè, ta fisa, ta kiko, ma e ta mas saludabel ku kome palabra ku bisa ori. Fast food. Ate palabra. Pero kon e fast food ta bai? E e mama of e tata of e famia tin e yu, anto E purá nan ta di traha bida. ate palabra, e purá, e ko purá, purá, purá. Ora antes bo ta mira un homber riba un riba un buriku ta bai, anto ta bisa mi no tin ni un purá no. Nos tabata riba, pasobra nos ta skouta vuum bai bai dal kibra. E homber yega trankil. Hasi su kos, subi buriku bai bek. Nos ta tur na pia kibrá den laria paso nos no ta purá. Sòpi purá, sali salu. Nos pais Kòrsou. Nos no ta para ketu un ratu laga nos ban tur ban un bin huntu kual sea ken ta gobièrnu na mando, kual sea ken ta esun ku tin responsabilidat máksimo polítiko pa nos bin huntu bisa bo sa mi tin un par di stul, mi tin un par di mesa, mi tin un par di kiko, mi tin un par di kiko ban pone nan huntu. No! Fe ora nos sali, fe ora nos sali nos ta bisa ku nos ta fout. Osea, bo a menshoná un kos importante, e mester sali for den kurason. Bo ta haña ku nos ta falta tambe den nos komunikashon Pasobra ku nos no e sa ken nos ta. e e komunikashon ku medianan moderno. Na e wòkinan mes, nos ta den dia, pero bo a pidi universo sirbi komo spotlight riba bo. Korekto, mi ta mira e kla Asina kla. e lus ta kai riba bo Mi ta sinti e kla kla. pasobra Nada no ta sosodé por nada. Korekto, Elvino. Nos tin di bai ma na kosnan nobo. Grabashonnan di kore yega filma aki, Ma nos ta filma por ya. rato rora. Nos no ta gusta, nos no ta gusta, ma ora bo ta traha un kanshon, antes mi tambe traha un kanshon, raga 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 pura pura. Awe ku mi tende nan mi ta bisa, yusuuuh, awo abo ku ta skucha no ta no no ta nota, pero ami ku a sika nan bai bisa e esei lo mas e otro. Dia mi a kuminsá pinta nobo nobo, mi ta tala liña, despues mi a siña warda un ratu, warda un ratu, mata, manera nan ta bisa. La experiencia hace la hace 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 la vida anyway tin masha hopi masha hopi proverbionan diferente den oefening Bart Kunst mi bisa un meni ta segun bo ta bai bo ta bo ta regla e kosnan bo no ta regla e kosnan den drumilanta e yu no ta Nase un homber grandi hecho y derecho. E tin cu gatia, e tin cu dal abao, e tin cu kap su cabes, e tin cu corta pia, e tin cu come corobe, e tin cu bebe cos. Te ora e bira grandi, anto yu ta siña madura, bisa, sa, papia, etcetera, etcetera. E no ta bay ni un, dos, tres. Nos, nos, nos ke drecha Corsou awor aki. Ma cuanto tempo dure cu nos a sali for di e proporcion? Ora bo papia esaki aki, tur hende a pastor, tur hende ta haña, ame, ame ta papia mucho hopi, ame, ame ta esaki, pero ta un berdad, atame aki atawe, atame aki atawe. Awor un cos clave, bo tin yen amigo, compositor, cantante, Lo bo ta welen pa su apelashon na nan pa nan join den un kanto na Kòrsou? No uno so, mi ke bende, mi ta mira kon chamba mi aki pasobra chamba tambe ta den dje no. Klaru, mi ke hasi un apelashon na henter pueblo pa bo bisa, pasobra promé ku mi bisa di kanto na Kòrsou, esnan ku konosé mi bon sa kuantu ben papia di tumba. Tumba mester ta un kos ku nos ta prepará na kas. So ta na kas nos ta toka gitara, kanta tumba, djagara, djigara, djigara, djigara. Awe tumba para bira ku bo no tin un, ku bo no ta un kantante ekis di di fama, bo no por kant'é. Si bo no tin un banda, bo no por kant'é. Si bo no tin un areglista den no no no, pero desei ta tumba. Tumba ta un kos kasera, ta un kos ku es mas ta un kos ku ta instrumental, ku ta un kos ku ta na aña binti na aki òf despues alrededor no binti mas leu trinta i piko na aki e prome e prome tumba haña palabra. Un historia largu, no esei ta e kaso aki, ma. Ta segun esaki tumba krese. Tumba ta un kos ku ta serenata un hende pudiente tabata paga un músiko skibi un tumba pa e duna un serenata kuné ku ta un kos instrumental. Mi ta ripití. E tumba krese awor pa motibu dje realidat ku nos tabata usa músika ajeno pa guia nos karnaval. Dado momento el a bini den e karnaval anto p'esei. Menciona nomber a Cesar lo que es de Cesar y a Dios lo que es de Dios. Omalio Merien a sali propone pa haci tumba e marcha pa carnaval. Pero nos mester a yam'e marcha pa carnaval. Nos a yam'e tumba. Awor cu nos tin ochenta aña cu tumba, bo bisto bo tin un averahe di shen tumba pa aña, ochenta ta cuarenta y pico mi ke sa, Pero bo konta be shen, bo kuma averahe be shen, pasobra e prome añanan ta ta 165 ku 175 tumba ta ta tin, mi ta kòrda. P'esei el a bai den tres kuater dia. Nos tin un bahul kont'é be be kantidat ke mende bisa bisa kuarenta i piku aña be shen ke mende bo tin un 4000 tumba di karnaval òf pa karnaval hinká den un bahul anto bo no por hasi nada kuné pasobra bo tin ku wara karnaval bin pa bo tok'é. Pero esun ku na toka kuarenta aña pasá bo no tende mas. Pero si e tumba di kuarenta aña pasá, si Dalia un ta mi Dalia òf di mil aña pasá, te ainda mi kanta kon su mama ta mi suegra. Ai sa kaba oki nos a sali paranda ku te dia djawe ku mi kant'é tur hende sa di ki mi ta kanta, pero ku mi bai kanta Bashe e balon bigili, kuantu hende ta kòrda? Pa mi bisa, pa mi duna un ehèmpel, no. Awor, einan ta bin mi pregunta. Ku un kanto pa Kòrsou ta sali di e kurason pa Kòrsou. Ta nifiká eigentlik tur ku partisipá ta ganador. Tur hende, Ta bin un selekshon. Kòrsou ta ganador. Kon nos ta evitá ku ta un kompetensha? Nos, no, pero kompetensia ta sano, Tico. Pero bon, mi ke mendi ku bo mira hendenan den futbòl ántes, wak kon kon e kompetensia di futbòl ta ta. Kompetensia di partido polítiko nan mes tin ántes. Mi ke mendi bo ta tin tur e. E mofa tur e chercha di otro etcetera ma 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 Ta parti. Ta parti. Nos no mester tin miedu di competencia, nos mester tin miedu di decadencia. Nos tin di evita si cu tur e cantonan aki ta cay den un baul. No, e no ta cay den un baul na momento cu e pueblo den su totalidad Comprende e realidad cu e ta canta su mes. Ta mi mes mi ta canta. Ki meni m'a canta pa un conferencia grandi di Hapones na Aruba, anto e manager di hotel el a busca un otro cantante, anto e cantante no ta por a bin, anto nan di cune busca Seth Wright. Anto el a yama mi, m'a bay Aruba pasobra ke papia cu mi prome, so e no ke tin problema pasobra ke e Hapones ta canta bon. A bai digo mi kiba ta bekanta pa japones mi digo ne na papiamentu e digo mi como ku mi na papiamentu anto como ta papiamentu mi ne wak bo ta wak ku no ta comprende kiko te dia djawe mi ta haña karta di hendenan di japon e poki ta un koba binti piko aña pasa di japon ku ta bisa mi how beautiful your language still we remember duki duchi dushi so mi a siña bisa mi mi ta mi ta ama bo mi ta mi ta stima bo ke meni. Ma ho paki mi tin ku bisa I love you of ik hou van jou of yo te quiero dikon tambe ke esun di mi meni e realidat di mas mi perkura pa mi mes mas mihó ami ta bira ora mi priminti mi mes ku mi ta bringa pa mi no papia palabra malu ta mihó ora mi bringa mi ke kita mania mi ke kita bisio mi ke kita kiko mi ke kita kiko ami ta bira mihó i ora mi bira mihó no abo ta bira mihó dikon pasobra mi ta un Por bisa un un trampolin pa abo, un ehèmpel pa abo. Di unda maya papiamentu? Ta dor di ehèmpelnan ku nan a laga atras. Di unda nos a tumba? Dor di ehèmpelnan ku nan a laga atras. Kanto pa pais Kòrsou ta un kos nobo. Ke meni kanto pa pais Kòrsou ta un realidat ku si bo no kanta bo pais bo no tin forsa. Kòrda bon si mi ta bai duna un anekdota masha fásil. Ora nos ta mira beisbòl, nos ta mira ku den shete inning na Merka nan ta para, spesialmente den e tempu despues di diesun di sèptèmber, nan ta kanta America, America, da di du de da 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 ra ra ra. Pero no ta himno americano, pero ta un cancion nation song. Nos tin cu canta cancionnan. Ku ta mara nos. Ku ta mara nos. Ku ta mara nos sintimentu. Ta bo se kon di como ta mi pregunta. Mi obo mi sinti kinan mi sinti no. Pasobra bo sa kon kon mi ta loko ku e kantika riba tur e mazurkanan pero bin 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 pa mi ta e ta e prueba kon propuestanan di yunan di tera na politikonan i gobernantenan pa ban hasi nation building ku nan ninga. Esun ku ta talentoso i ku por skibi den kurason ta perkurá sin nan ka bai den olvido pa e mantené nation building riba su so i den kanto pa Kòrsou. Nos ta spera ku tin mas ku lo sigui. Sí, i nos no mester skibi kansion na pais simplemente pasobra mi por skibi, pasobra mi tin un melodia den ta mi, tararararara, mi tin un isla masha bunita. Ta pasobra e kos a bin mi tin ku kanta, podisé mi tin ku kanta mi sa kiko, mi tin ku kanta di kachó, di pushi, di kabritu, ku tambe ta pertenesé na mi. Ta pasobra Tico òf Setray ta kanta, Mira estatua di Brion para na awa sa na ke si kuando, mi tambe tin ku be kanta estatua di. Di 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 mi sa ken di Juancito Trucupé. Of copia modelnan di tapa mi kadaver. Exact exactamente exactamente e originalidad ta masha importante e e e e ser ku me ku ke of ku mester ta nato ta pa motibu ke tin balor ke men ora mi ta bai depende anto ora bo ña bo ku e lokal bo ta bisa bo ta bia bo ta bai imita e ritmonan Formulo bieu. e ritmonan ajeno ku tin nos tantu domina. Ku no ta di nos, ku nos no ta komprendé, ku ora nos ta kanta un melodia tambe un otro kos, bo ta pèrta e palabranan pa bo alkansá. Mi ta llama demasiado bini ken santa ra sera, pasobra mi ke buta e palabra den. Wak, nos pueblo, nos sosiedat ta un sosiedat chikitu, pero no ta pasobra ta un sosiedat chikitu nos nos tin ku neglishá e ser ku nos ta, nos tin ku. Menospresiá e balor ku nos tin. Al kontrario, awe mas komo un hòmber bieu, bo misa bieu, tur hende ta bisa, Bieu, bieu, bieu ta kaminda. No bèrdat, bieu nos ta bira. Nos ta bira grandi, nos ta mita chikitu, nos bira grandi. Edat ta subi. Mas bo ta pensa, bo ta mira ku si ántes bo ta ta kere haña un sapatu, anto bo ke kumpra un un Florsheim. Bo ke bo mira ku un simpel sandalia ta laga bo kana masha bon mes. Ke meni e realidatnan ei ta realidatnan ku mi ta haña ku honestamente mi ta haña ku nos mester kompartí ku otro. Nos mester por kompartí kompartí e realidat. Por ehèmpel ku mene Pater Brenneker ta un un hòmber esensial den mi bida. Hopi hende no sa, hopi hende mira Alice Juliana ku mi su relashon, nan ta kere ku ta pa base di e parti artístiko nos a bira amigu. Mi ta bisa no, mi ta ta mucha di diestres aña i algu. Mi a konosé Pater Brenneker na Monte Cristo, kaminda mi ta tin un tanta grandi, mi wela tabata bai ku mi. E tempu Alzheimer ta Monte Cristo bo tin bai hende. Anto. Dor di esaki mi wela no ta ke pa mi bai den, ora mi kompañero ta bai kuné ku bus, e ta bai mi ta bisa, mi no ke pa drenta aki den pasobra mi ke nunka pa biki den, so mi ta para pafó. Anto Pater Brenda ta kore yega na e waya, anto e ta bisa mi, kiko bo ta hasi aki fo? Kiko bo ta hasi aki fo? Ta pone mi sinta den su den su kas chikitu, segun tempu a krea relashon, ora el a kuminsá ta bai mondi òf ta ta bayendo mondi kaba, e ta bisa mi, bo ke ban? Ami ta pasa buska bo. Anto einan bo ta pa Alice Juliana. Ke mende historia di e realidat di Sambumbu p'esei riba poeta kanta mi ta kanta. Tambe ta un genre masha masha increiblemente complica pero bon produci. Con con mi ta keda puntra con. No no ta con bo tin mes tin cu mi ta kere e palabra sagrado ta Dios mi ta kere bo pidi bo ta haña bo bati na porta nan ta abri pa bo bo resa bo ta ricibi palabranan biblico cu filosófiko ku tin pa años, ma nos a gosa den nos desaroyo nos a bini riba otro persona, e konvulshon ei a pone nos, e palabra no ta bon pordona mi, mi no ta pretende nada, pero falta di liderato tambe riba e kampo ki a laga nos. Bai fe otro en bes di trese nos otro, pasobra nos ta lantá ku e pensamentu ku Kòrsou ta di hende pretu, koe no ta bèrdat. Nos mester sa fe unda nos ta bin. Nos mester duna balor na e realidat dje indjan. Nos mester duna balor na e realidat di e hudiu ku ta ta akinan promé. Mi ta kere, mi ta konbensí ku den indjan ku e hudiu nan a. Nan si ku ta ku ta mas bisa sientífiko ku ta traha ku strea, ku luna, ku kometanan a duna e balor astral, e posishon geográfiko ku e isla aki tin i a us'é. Mi ta sigur ku den nos den nos den nos tera tin kosnan pa eskavá. Ku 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 ya nos ta kere ku na Kòrsou pasobra nos tur ken e piramide ku oro pero pode ser tin oro pode ser tin kos mas mas profundo pero ken ta pensa pa eskavá nun kaminda mi ta bai ku bo banda abou mi ta òf den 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 sentro mes na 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 mi ta para ku bo na otro banda mustra bo un seru bisa e kos di bo nan e parse un un piramide e parse manera ku tin un tèmpel abou ma. Nos ta siña ku we zijn domme mensen, nos ta atrasá, nos no ta sirbi. Aunke kos ta den nos den huki pa un manipulashon, pa manipulá nos, bo nos ta liberá, nos ta nos a yega dies, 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 dies. Enton nos tin ku habri e porta ku e bentananan, anto mi tin ku risibí e yu di banda abou, e yu di banda ariba, e yu di punda, mi tin ku resibi tur huntu. Mi por keda tene nan. No, di banda abou ta banda abou, banda riba ta banda riba, punda ta punda. Ta bèrdat, ta un Kòrsou, tin un solo Kòrsou. Anto ora nos koba, nos ta pensa, por ehèmpel, kontesta pa dikon Caracas bai ku karentèna gebou, tin e parti kurashon. Hefe Indio ta bin landa einan, a resultá awor ta e zeewier ta e poder kurativo. Nos sabi esei? No, no, pero nos, pero pasobra siña nos, ai cu cos ta fis. Awor bo, nos a siña nos cu africano ta preto. Of pretu, su koló ta otro for di nos, anto p'esei e no ta e no ta di balor. Ke meni nos a lanta kompletamente konfundí. Ke meni nos mester laga lòs. Nos tin tumba ta kanta lòs laga bai, pero nos tin yen ko'i laga lòs, laga lòs, laga lòs di ta mente chikí. Bo sèt mi tin un pregunta masha kla. Mi ora mi harma mi programa. Anto mi hinka e muziek, mi kompañ'é p'e imágen, anto awa basha fen mi wowo, mi sa ke ta bon di focus. Ora bo hinka e palabranan, bo a skohe e ritmo, anto. No, bo no skohe ritmo, normal, perdon mi no kontestá bo esei tambe ainda. Ora bo trae Mi ke sugerí, mi ke sugerí tur kompositor, tur, ta bisa mi papia di eskritor fedjor bo bisa, bo mester skibi e Teksto promé. Bo mester skibi e storyboard, e historia bo tin ku skibié promé, anto ora e muzik ta bin di su mes. Anto esei mi ke tende di bo. Ora ora bo a drumi lanta e teksto ta bon, e muzik a kana, anto bo a kant'é e promé bia. Kiko ta e sintimentu di euforia ku bo tin na e momento einan? Anto pa bo keda mantené, grab'é i proyekt'é pa nos tambe sintié. Mi ta kere ta bin pa dedikashon, mi ta kere ta bin na e e kiko unda bo ke bai ke kos. Si bo ta skibi poesia den kas òf bo ta pinta den kas pa bo mes etsetera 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 e tin un otro balor ku ora bo ke bira un komunikador. Pero bo ta sinti esi, pasobra bo tin e mensahe. Mi no sa, mi no sa, pasobra mi konosé hopi hende ku no ke pa nuende sa di nan obranan. I nan tin hopi. Nan ta hasié simplemente pasobra nan tin e bendishon ei. Ma e realidat ta ku tur bendishon ku bo tin, ku ta di ekspreshon, ta pa bo saka afó, no ta pa bo tene paden. Ke meni, sin ke diskutí, ni mi ke bisa nun djende nei nada manera den nos diskushon nos ta tin. Bo no por ta, bo no por ta mantene mi sentimentu paden. Ke mende mi tin hamber, anto mi no ta bisa bo, Tico, bo ta kere mi pon e pida pan? No, mi no ta bisa Tico paso tende bo no. Asina ke a siña mi, siña nos pensa. No pidi Tico paso Dios sa Tico ta rabia ku bo. Dios sa Tico ta zundra bo. Dios sa Tico ta kobra bo. Dios sa Tico ta rabia. Kaba pa Tico lo ta un placer pena bo pida pan, pero Tico no sa ku bo tin hamber. Tiko no sa ku bo ta den, bo tin e nesesidat di ta alimentá. Kmeni nos ta traha bareranan, a siña nos traha bareranan falsu entre mi ku bo ku otro ku no ta bèrdat, ku no ta eksistí. I nos mester kita e bareranan aki. Nos a bira pais Kòrsou i nos mester sirbi e propósito ei. No ta kos ku ta polítiko a bringa p'e, ta mandatonan universal, ta mandatonan di Dios. P'esei nos por a para bira tal i otro no a bira, pasobra otro no ta kla p'esei. No ta kuestion ku nos mester ta kla pa kuantu sèn nos tin den nos saku, no. Aki riba nan, e parti aki. Si akinan di mi ta bon, mi salú ta bon, tur mi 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 hasi i laga hasi ta bon. Ma si esei no ta bon. No ta hasi diferensia ku via di kanshon nos por mehorá nos pensamentu. Ta hasi diferensia kualkier kanshon, kualkier kanshon komersial versus. Un bia mas, un bia mas tico no rabia? Kese mi ta buscando e explicacion di for dje populismo pa e cancionnan edificante, purificante di nos como individuo den e nacion Corsou. Mi no, mi, mi, mi ta kere, mira, mi ta kere cu e, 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 e realidad di pais Corsou ta bin for di un masa, no ta un grupito, ke mende Laga nos no kere ku nos isla, nos pueblo ta di un grupito. Nos pueblo ta di un masa. Pa nos bendishon, suerte òf destino, nos tin asina tantu influensha ageno den dje. Mante influensha ageno ei ta determiná. Mi ta duna un ehèmpel. Si mi, si mi ta merikano, mi biba na Merka, anto, anto ma, ma. Ma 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 skucha di Santo Domingo anto m'a disidí di kumpra pa mi pa mi usa un nòmber tende no komprendé mi malu pa mi usa un nòmber m'a tende di Repúblika Dominikana anto m'a kumpra un pasashi mi bai Repúblika Dominikana mi a Repúblika Dominikana anto ayanan nan a ofresé mi ku mi ke. Ku mi ke kome kuminda natural. Mi di nan, Si, no, mi kome kuminda natural. Mi di nan, Ke ta kuminda krioyo? Mi abi aros ku habichuela. Ehèmpel, bon. Oke, mi ke aros ku habichuela. Mi a pasa masha bon mes den e lugá. So ta esei mi a kome, ta esei e mi a keda kòrda kon bon nan a trata mi. Nan a trata mi, etsetera. Si, ta bon, ta bon, dushi, ta bon. Chamba ta den entrevista kinan. Si, men m'a bai Merka bek. Despues tempu mi ta tende di e pais Curacao. Ah, mi ke bisa algo aserka ke mi ora mi ta taya nan m'a tende bachata, m'a baila bachata, m'a baila merengue na Republica Dominicana. Kome habichuela. Ora mi ta na New York bek, mi ta tende di e pais Curacao. Mi bisa, oh, interesante, mi ta bula bin Kòrsou. Ora mi a Kòrsou ku mi ami ku habichuela, ku bachata, ku merengue, mi tin tur derecho di puntra pa ta unda mi a bini. Anto esaki ta mi punto, mi ke krea un diskushon, ma si krea un diskushon ta sano. Pasobra mi ke puntra si ta mi tin mi kòne original si no. Pero awor si ami mes ta tir'é afó. Si mi mes a ser siñá pa menospresiá loke ta di mi, ya. Esei ta pone mi kòrda dia nos ta den turismo, nos a konvensé un grupo di agente di biahe merikano pa no bai Mexico. Nan a bin Kòrsou. Riba e promé anochi nan haña mariachi no merikano, pretu pretu. Pasobra den nan konsepto mi ta bisa pretu pasobra e ta chokante. Anto nan saka revolver tira dau dau, anto ta un grupo ku a bin for di Bronx. Morto spantá hende nan ta ta, pasobra nos ta lubidá den komuniká ku nos ta komunikando kosnan ku ta krea impreshonnan dudoso serka otro hende. Ku despues, ku despues bo bai fall back kontra nos. Korekto, sí. Meni ta, meni e e e pur e realidat di puresa di di ta nato. Ta yega serka nos ora nos ta usa kosnan di nos mes, ora nos ta nos mes. P'esei mi ta bolbe ripití bo manera mi bisa bo ora mi kontaba anekdota di e konsierto na Aruba ku japones nan a kanta na papiamentu. Dikon? Pasobra si mi a bai papia ingles ku nan to ta hendenan studioso, ta paisnan mas grandi ku nos. Ora mi ta papia ingles mi bisa un palabra robes e hòmber ta keda wak ku mi, dikon mi ta papia ingles? Mi ta papia ingles malu, pero mi papia papiamentu, hey! Mi ta rei den kas, paso e mi konosé kos ei. Esta bunita no, esta bon no, etcetera, etcetera, etcetera. Nos rikesa di nos mes, nos mester eksplot'é, nos mester eksport'é, nos mester promové. Pensa promé bo papia papiamentu, prosegui papiando parabola precioso, promové pais papiando papiamentu, primi pusha perta persisti perseverá, papié papié papiamentu perfecto, papié papié papiamentu perfecto. Promové, praktiké, etcetera, etcetera. Tur hende kòrda e tumba ei, to? Ta tumba liña kòrá a bai bèk na papiamentu, nos rais, i proyektá pafó ku ta un kanto bestial pa Kòrsou. Ketu bai, ketu bai. E kanto, e kanto, e kanto pa pais Kòrsou, de fakto nos mester konsider'é ku hopi rèspèt. Mas profundo, mas elevá ku e realidat di tumba. Kanto di pais Kòrsou, mi yamada na tur kompositor, na tur eskritor, na tur areglista pa ban selebrá, no pasobra e ta dediká na mi, pasobra e dia e pensamentu aki bin riba mesa komo proponé. E tabata, e ta i lo ta dediká n'e realidat di kanto na pais, kanto na elevashon di nos mes, promoshon di nos mes. Ke men di mi yamada na bosnan tur, amigu, koleganan, ta pa ban kanta nos pais den e den e lus, e lus divino, den lus kla, den lus elevá, den lus limpi i i i ku esaki nos lo kontribuí nos Como e parti den e disciplina di comunicacion social, di musica, di letra, di melodia, di areglo, etc. Nos lo contribui na apertura den nos lidernan politico, social, cultural, etc. Etc. Canto pa pais Corsou e aña aki tur otro aña, den pasado tur tempo mester ta dedica na elevacion di nos cada un. Ki ora nos tende un dje kansion ei, nos mester por sinti nos halagá kon nos ta kanta nos mes. Ata mi no ta ta sek oí. Ata bo mira ke el el a bin ku un par di kos ku mi skucha. I no e bringamentu ken ta toka mas duru, ken ta kanta mas mas bai mas mas haltu, ken ta kanta mas bunito. No, e kurason, e kurason, el kuoro, e kurason di nos mes mester bati. Esei mester mantené nos. Tur aña huntu. Mira e paisnan grandi, dikon tin hopi pais ku no ta bai guera maske kuantu diferensha di opinion nan tin den e nashon? Pa motibu nan tin e pueblo, e indosinkrásia, e komunikashon sosial ta uní, e ta mará, e ta pegá den nan benanan. Asina di nos tambe mester ta i no lòs. Un tambe un kos dikon una bes bo ta. Papia ku mi dje kono ki esaki ta bira riba. Nos mester kuminsá na aseptá ku nos tin un nòmber so. Nos no por ta na, por ehèmpel, nos ta e nòmber di Curacao, anto a pone ku un sedia boi dje. En realidat sedia a bai fe moda masha hopi años atras. Ke mende no tin sedia mas. Awor kon bo ta tende un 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 dominicano of un un venezolano of ta yama ta yama nos pueblo Curacao ora nos tende e ta choca nos pero ta pa motibo dje sedia pasobra e no conoce sedia anto e e coy ta un ta un cay mester ta meni nos mester cuminsa ba man pensa kico nos pais su nomber ta un tempo malanta sugeri pensa y te ainda mi ta kere den dje cu ta debi ne para. Dikon mi ta bisa debí n'e para? Aunke ku sabínan sientífikonan internashonal no ta haña, nan ta kompartí e realidat ei paso ekis motibu, motibunan polítiko internashonal. Ma mi ta splika un kos, e para Curacao, skibí C-U-R-A-S-S-O-W, ta un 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 pa un habitat di para ku a biba riba e kosta norte. Di Sur i di Sentro Amerika. Nos ta riba e kosta norte di Sur Amerika. Ta un para ku a ku a biba riba riba plano, riba serunan plano. Curaçao ta un para na yamá na Colombia chachalaka, na Venezuela simpel ave. Ora nos sali pafó di haf di Kòrsou bo bai ba ban derechi bo ta haña Isla de los Aves, bo bai na man robes bo ta haña Isla de los Aves. Ke men di pensa bon no, mi ke men di ta mi so ta papia kinan sintá no. Ke men di bo Guams, Guams tambe ta Guams tambe ta para Curaçao, Guams. Guamo, Seriwama. Nos a ser lantá kreá ku e historia oral ku ta pupu di para na Newport tabata koba ku tabata ta sirbi komo bono pa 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 fertilisá tera. Ku esaki a keda eksportá pa paisnan afó. Ora bo papia kon aki hopi hende ta kore hala sera paso so nos ta será. A ban eksplorá no. Imaginá bo loke e historia ora e historia oral no sali di su mes. Unda un kos ku nan ta konta di Kompa Nanzi ku a bin di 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 Afrika riba nos ku nos a aseptá sin mas. I ku meni ta ta un kos di nos mes. Seriwama. Kiko men seriwama? Nos ta, si nos kana bai, si nos bai studia, profundisá, nos ta yega na e para Curaçao. Dikon no? E para Curaçao tabata un para asina grandi ku ora bo bai, bai Parke Nashonal, bai Parke Tropikal, bo ta mira Curaçao. Ma nos no sa. Nos, e lokual mi ta papia aki, mi ta topa asina tantu hende mi ta bisa nan di e para Curaçao, mi bisa mi, no, no tin e para ei. Pero bai mira no. Pasobra ora bo mir'é bo ta bisa, No, kon robes koe tan tin para ku yami koe. Pasobra nos no sa, no siña nos. Nos no siña pa nos mes. Nos ta kere ku no por ta. Nos historia por ta asina riku. Sí, nos historia ta mas mas riku ku nos por imaginá nos mes. Ami ta kombensí di ku e indjan di e sosiedat Curaçao ku tambe biba aki riba ku tambe nos no sa dje historia di e indjan i e kasike di Curaçao ku ta ta riba riba e isla aki. Pasobra nos a ser lantá ku ta Arawak, pero Arawak ta ta henter e region. Men di dado momento studiando indjannan di nos di nos region mi tin ku manda un saludo sinsero pa la Duquesa na Venezuela kaminda m'a bishita den un selebrashon di Las Turas, selebrashon di indiana, nan bira indiana riba kabai ku nan fer, nan pluma den nan kabes, masha gewoon mes, meskos ku indian ku malanta aña, mi mira nan interkambiá ku ningun un bolivar, ningun sèn, ta interkambiá nan ke interkambiá baka ku berdura ku frutas esaki ku otro, un ehèmpel masha masha riku mes pende biba, mira, meni. Den esaki, den e studio aki, mi a bin diskubrí e palabra lukunukairi. So lukunukairi ta nifiká hòmber di isla, hòmber di isla den Arawak. Anto p'esei awor ki mi ke, mi ta kere ku nos ta yegando na klausura di e entrevista aki, lo mi kier a bisa den mi promé buki di di poesia na papiamentu mi ta clausura e buki ku e e poesia Lukunu Kairi Curaçao ku ta un kanto na e realidat Curaçao. Lukunu ta hòmber, Kairi ta di isla, anto Curaçao nan skibi Curaçao skibi manera para, C-U-R-A-S-S-O-A, anto mi a bisa. Ma kanta, Lukunu, lukunuh kairi, lukunuh kairi, Curaçao, lukunu, lukunuh kairi. Lukunuh kairi Curaçao Curaçao. konosé i siña apresi'é. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na koló. Pa mundu por mir'é i sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avanzá, abri ku bo pintura konsenshi pa dianan kla. Pintor ku man di seda, pintor ku bista na kla, abri ku bo pintura kaminda pa dianan kla. Pintor ku ta pinta, pinta mi pais pa mi por konosé i siña apresi'é. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na koló pa mundu por mir'é i sa di su balor.